Bueno, nuevamente en la Vereda La Esperanza. Hoy vamos para una nueva ruta con nuestros guías. Ha llovido bastante, el terreno está bien embarrado. Bueno, ¿y este sendero de qué era o qué? Estos son senderos de sacar madera. Ya. Pero se mantienen, ¿no? O alguien pasa y los poda. Un rojo pues. Aquí cruzan los que tienen los terrenos. Ah, ok. ¿Y qué? ¿La carretera cuántos más kilómetros sigue hacia adentro? Pues dos. Ya. Ahí acaba ya. Allá va a ser la otra ruta que vamos a hacer. Sí, ¿cómo se llama? Quedan 10 kilómetros. No, pero es que ustedes nos quieren matar. Caminando tanto. No, allá es puro recargo. Y Ya. hacia adentro, póngale despacio 1 hora. Uy, lejos. Pero despacio, estoy hablando. No, pero lejos en el sentido porque imagínense que hay que entrar en carro. Esta ruta allá la vamos a hacer con. Ya están pidiendo para irse a quedar para pescar. Ya. Y ir ahí al río Aguasclara. El que va al lago Calima, acá le llaman Aguasclara también hay. Un charco grandísimo ahí allá. Sí. Es un río, mejor dicho, chorro y río. ¿Y qué río es ese? El río del lago Calima. Ah, es del río Bravo. Sí, ese. Qué bonito. Ya. Puede pescar en ese río grande. Pero es más fácil pescar en esa quebrada. Una pequeña. Ahí se coge cabaleta, mojarra, sábalo, cubo. Se va con el chuzo por la noche y dice, va a la fija. Ya.
trochita está buena, ¿para qué? Nadie uno la pone, coloca cualquier palito y ya. Sí, Está buena. sí está buena, muy buena. A pesar que eso está así mojado porque llovió ayer duro y anteayer. Entonces usted sabe que esto se pone blandito cuando llueve acá. Y Dani está en agua. Y él está cosechando maracuyá. Ah, yo le había dicho que quería maracuyá. Es que Omar no se hizo una mala fuerza y se ¿Ternió? le dio un desgarro. Uy, Estaba dolorido, entonces digo que debería estarlo más quieto para que se recupere ligero. Y Dani le tocó ir a cosechar. ¿qué? ¿Y animales salvajes por acá que los mismos? Los mismos. Por acá andaba mucho, era la pantera esa, el jaguar. Sí. Y eso comió mucho perro, mucho gato. Se le comió a la gente. ¿Cuándo volverá? Eso siempre es cada año. Es que cada diciembre o en noviembre por aquí se cruzan mucho esos jabalí. Entonces cuando vienen esos animales vienen atrás a corretearlos para comerlos. Vienen a comer. Sí. Entonces usted mira por aquí, pasan por ahí 30 o 20 y el hijo de puta atrás el rastro también. El jabalí. Y el tigre. El jaguar. El jaguar, sí. Dani me dijo que tenía videos, pero nunca los vi. Sí. Eso es grande, eso tiene un rastro casi así como el puño de uno. Uy, Cuidado, está mal ahí. bien grande entonces. Sí. Entonces hay buena alimentación en la zona. Sí, pero ellos cruzan aquí es cuando andan atrás de los animales, los catauros. Pero bueno, ¿será que le tiran a los humanos? No. Por eso ellos andan buscando su cacería. Y perro que cruce y gato, eso sí he comido por acá, y gallina y pato. Eso ya les ha comido más de uno. O sea que a nadie de la población le ha pasado algo. No, nada. Un turista como que lo había comido el otro día. Digo, falta uno y no lo han hallado hasta ahora, man. ¿Ah? No, mentira. Este animal no ataca a la gente. No, quien quita. El que va adelante tiene más carne, entonces queda para el sancocho. Está blandito porque, como le digo, ayer llovió durísimo desde las 11 o 10 hasta tarde. Ya. Entonces, por eso es que está esto suavecito. Todo lo malo es por acá. La terrana. También 2 soles y seca esto.
chiquitica conoce por acá ya. Sí, yo vi fotos. Ahorita. Yo vi fotos de la niña. ¿Sí? Sí. Ahorita porque no estuvo y no. Aquí ¿Quién? estuviera. ¿Quién se la aguanta? Sí, no, porque sí le encanta salir a andar jodiendo cuando voy, ¿no? A bañar. Mm. Es un pescado. Pero hay bastantes senderos, ¿no? Sí. Bueno, el sendero está bacano, ¿no? Sí. Este es camino que uno bacano andar. No Claro, es así. no, y es rápido. Sí. El regreso es que va a ser tortuoso, pero está bien. Yo ya escucho la cascada. Ah, ¿No te oye ahí, Gaby? ¿Los vientos o qué? Ya lo vengué. Quería ahorcar ya. quería arrancar la cabeza. ¿Estás grabando ahí? Sí. ¿Sabes que a veces cuando se golpea con las ramas, si se golpea muy duro pierde como la conexión con la batería y se apaga? Entonces, estar pendiente de que no se vaya a apagar. Hay que mirarlo. No, claro, aquí uno solo se pierde. Claro. Que no conocía, ahora ahí traigo a Sarita y le digo, ¿te conoce? Digo que sí, que ella me traía. Entonces, vamos. A ver si ya con el chico. A ver si da. No, es muy inteligente. Cuando voy para dentro de la finca, donde el tío, Mm, digo, mira, me dice por dónde es. Por aquí. mm. Por allá, no, por aquí. Bueno, esto muestra que ya llegamos. ¿Diga? Parece. Porque siempre estas escaleras es para bajar a las aguas, ¿no? ¿Y hace cuánto vino el otro compañero? Camina. No sé cuánto, por ahí unos 20, Ya. 10, sí, pero ¿Alcanzó a grabar? Sí. Una sola vez terminar. La pechuga es como harinosa, mano. ¿Sí? Grandecita.
La mujer nos trae volando. No sé si cuesta, amigo. ¿Cómo llama esta quebrada? ¿Es la misma? ¿Cuál? San Joaquín. Ah, sí, la de la cascada San Joaquín. Sí. La del padre. Sí. Ya. Vea, para nadar. Está bien bonito. ¿Dónde, mami? ¿Quebrada abajo? Sígale usted. Quebrada abajo. Sí, ¿La pero- cascada está ahí enseguida? Toca bajar siempre. Y está aquí mismo. ¿Sí? No, toca subir un poquito. Bueno, ¿por dónde es? ¿Por el río? Pues sí. Todo por el lado. Listo, espere, pues yo acomodo aquí. Vamos a hacer que nos mojen los teléfonos. Yo creo que aquí era mejor hacernos. Mira, Un sendero no. Nosotros lo hicimos. Y toca dar más vueltas y no se quita por el agua. vamos a marcar por acá. Sí, hay que decirle a la gente que Ya vienen estos. Solo que toca tener cuidado con qué rico. está más linda. ¿Está más linda hoy? Sí. ¿Por qué? Es que creció, no digo que ayer, 2 días de lluvia. Ya. Ay, yo no me puedo ver así. Ahorita también se metió debajo. Ah, pero ese palo lo podemos dejar. Bájela ahí. Es que esto todo lo vamos a ir organizando. Déjela así. suave. Déjela así, no. ¿Sí? No me ponga a organizar. O sea, si hace parte de la naturaleza, déjelo tal cual como está. De pronto lo que hay que hacer es en los senderos poner madera como para que la gente no se hunda Mucho, sí. y no pierda tanto como el impulso. Pero de resto no. De resto poco a poco van tirando una que otra tabla ahí. Pero muy bacano el río acá también, ¿no? Sí, no, está muy bonito. Ahí donde disfrutar bastante. Uy, es bien profundo, ¿no? Qué bacano. Qué bacano. No, si lo que yo quiero decir es que hay que venir un día a quitarle todas esas varitas para que la gente disfrute más. ¿Sí me entiendes? Ya. Bueno, los que no quieran venir, ahí se quedan. ¿Y la cascada hace parte de este río o es de otro?
Ya. ¿Esto qué era, roble? No sé cuál era eso.
nadando en el chaleco. Claro. Es que por aquí con chaleco no vas a relajar. ¿Cierto? Mm. Con chaleco no vas a relajar. El problema es traer el chaleco hasta acá. ¿Qué es? ¿Qué? La Esperanza es que se llama, ¿no? Paraíso. El paraíso. El paraíso escondido. Entonces ese río del Padre es larguísimo. Sale el Calima. Se va a ir allá en el Calima. Sí. El regreso es por acá mismo, ¿cierto? Ya. Sabe muy rico el agua. Sabe muy bueno el agua. El Amazonas y nos puede andar así. No, güey, pucha. No hay anaconda. No pasa una anaconda y nos lleva. ¿O es que el otro nombre que le ponen a la anaconda? No, de por sí allá en esos ríos pasan animales bravos y a los ríos. Así como ese mono. No hay serpientes así, gigantes. Me pescaron. Uy, este charco está bueno. El charco está enorme. Aquí llegamos a la cascada. Ah, Sí, daba más cristal todavía. sí. O sea que grupos grandes no han venido acá. No, esto es nuevo. Esto está recién. Siempre emocionando. Qué rico que sabe, hermano.
Ya que esta agua ya es diferente a la otra, ¿no? Sí. Más transparente, ¿no? Listo. Dejo llegar a los indios. Eh. Ya. Ahora.